Tab tom tuaj txog nyuam qhuav rau tau taws xwb. Tu siab kawg uas hnub no pos huab lawm, ib chim seb puas nqha xwb. Ib nyuag tham me ntsis txog qhov hnub no nej tuaj yog tuaj dab tsi? Hnub no peb tuaj mas yog peb tuaj ua kev lom zem rau peb cov txij cov nkawm uas txawj sib hlub. Yog koj hais li ko no cov tsis txawj sib hlub yog tsis tuaj li los? Cov tsis txawj sib hlub, lawv tias thaum twg lawv npaj tau lawv mam tuaj thiab no. Ces yog qhov ko yog qhov lawv tuaj tom qab. Lawv tuaj tom qab ho peb cov mam tuaj ntej. Ho cov tam sim no paj tsiab peb caug uas peb npaj tau kev zoo siab es peb tuaj coj peb cov niam tsev thiab peb cov txiv tsev sawv daws tuaj nyob ib hnub ci nqaij nthees ncuav, ci qaib, tej no ua kev lom zem sib hnub. Ces qhov no qhia tau tias hnub no yog cov, cov no yog cov txij nkawm txawj sib hlub. Mas thiaj li qab siab rov qab mus pib lub neej ua noj haus lwm xyoo. Li ntawd, tsaug ntau. Cov no mas lawv hais tias yog cov txij nkawm uas txawj sib hlub mas thiaj tuaj. Cov tsis txawj sib hlub lawv tias tsis tuaj lawm. Tab tom txiav pas los yuav ci nqaij. Ib nyuag tham me ntsis txog qhov hnub no tuaj dab tsi? Txhiab qaib noj xwb. Ua dab tsi ntxiv thiab? Dab tsi ntxiv thiab? Muaj pes tsawg lub hom phiaj hnub no? Ntawm luag mas tsis paub tab sis ntawm peb mas loj li no mas muaj ib zaug. Ces qhia tau tias yav tom ntej nej tsis muaj hom phiaj li no li no puas yog? Xyoo no ntawm peb lub teb chaws no yog thawj thawj zaum tuaj no kuj tsis tau haib tab sis ua siab ntev. 56 xyoo thawj zaug xwb mas yog pib thawj thawj na. Leej twg tsis tau mus no los npaj siab. Nyuaj siab qhov uas qaib mas yog tag xwb. Qaib tsis paub noj, tsis paub noj txhuv tiag. Npaj siab caum thiab saib peb mus ntxiv. Tab tom ci nqaij qaib li no lawm na. Puas tas nej pom, yog qhov peb nyuam qhuav tuaj txog xwb tam sim no ces tab tom ci. Suav saib yog qaib muaj pes tsawg tug. Ib tug, ob tug, peb tug, plaub, tsib, tsib tus qaib xwb. Kuv tseem ntseeg siab tias tseem tshuav tej tus thiab. Tam sim no tab tom txhiab, nej npaj tos saib. Nyiaj mas hmo tab sis mas nws tsis mus cuav, nws tsis mus daim nram thiab. Seem muaj li. Kuv saib qhov puas tau, muab mus yuav npov, muab rau mus zoo li cas no los yog muab yuav tej li cas mas kuv cov txiv tsev mas ib lwm tag mas nws yuav tag kiag, mas yus ua nom ua nom tsis mus neej ncaj nyob. Ces ntau no los lawv tuaj ces yog peb txiv tsev ib leeg tus tuaj ces ua niam tag kiag mas, ces hais tias muab tias tas lauj no mas thiaj li niam koj mus rau mas lawv nim no tias hais rau mas xav nws cov tij laug li, mas nim no peb niam pub lawm qab rau mas ncaj ncees li. Yog li ko, qab yuav tej, mas nws muab noj kom tag kiag no mas nws tas lauj no mas nws muab qhov kev tas. Thiab mas kom peb nyob npoo nkaus ib nyob mam li poob qab rau. Tsis koj muab tus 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 tus. Tau tuam txhiab nqaij ntim qab tag tag li cov no mas zaum tos noj lawm xwb. Qab tiag tiag li. Los tsis los tsis los, saib yus tau luag, yus ua tais dab tsi. Tsis tas kuv ua li cas mas saib nej cov xwb. Ib tug ua ces sawv daws tawm, zoo tsis yog pab kiag xwb tus ko. Kuj nyiam tas os. Koj muab lauj rau hauv lub plab xwb ne. Khwb ne. Tus no tsis qua, nws tsis qua lawm, nws tsis poob lawm. Ua, zoo nkaus yuav ya xwb tiag, nws tsis kam tig li a. Koj ces koj tsis tiag tiag lawm, koj hlais ua nqaij a. Hnub no yog poj niam txhoov liab kawg yog tseem tau tuaj. Tsis tau li, tsis tau li kam tiag.